Assalamualaikum. A mano gorden rumah den? Meja rumah den. Lega. Sajak bilo si Ari mudik ko? Eh, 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 eh. Kongku siapo? Onde, ibu yang siapo? Ambo yang tinggal di siko. Oh, ndak mungkin. Ambo nan punyo rumah. Oh, kenapa nggak mungkin? Papito? Papito? Malika! Malika, kedelai pilihan yang dibesarkan dan disayangi seperti anak sendiri. Apo juo, leh? Ih, siko lu, ado ulek bulu. Ayo lah. Eh, cupik lah. Apo juo nan bego kayak gini, kan? Eh, itu ulek bulu dari mano? Mano ulek bulu? Ah, bego, bego. Ah. Iko suaro ni apo ni? Mangapo kini? Siapo ko? Siapo? MJ. MJ apo? Monas Jackson. Artis ye? Itu nak, siapo nyo? Inyo, inyo di apo nyo? Oh, apo namo nyo? USA, apo namo tu? USA. Ah, tu ah. Nah. Oh, mungkin sumpu atar ni. Bali inyak, eh. Ah, inyo. Ih, tapi nyo siapo? Mangapo di siko? Kos siko ni. Apo? Kos. Apo nu cari ni? Tak ado, ni muko sok siko doh. Eh, jadi itu jadi ni sok tingginyo. Hah? Kamar bilik balakang lah kosong. Hah? Aduh, dek den daripado dak baisi jo, dek awak si Ani dak ado baliak-baliak. Ha, kadang nyo lai baliak, kadang nyo nolong ka urang, ha, di siang nyo kan masuak jo untuak bayia apo. Pitih, eh? Eh, itulah, duduaklah lu. Ah, iyolah, duduaklah tadi. Ha, iyo. Duduaklah, apak lu. Ojek, eh, dah urang lu. Inyo datang di gugu-gugu pintu deh. Datang ka pintu. Dah. Lah dipasang ni. Oh, iya. Aduh. Ang ba, ah. Bang, teko je ni, ah. Astagfirullah. Ah, apo namo? Tanang, tanang, tanang. Tanang. Yang sudah minum pil tupe untuak. Karena ini dosis. Aduh, oh. Jadi, nyo Mak manolong-nolong lah awak siko, nolong itu kan lai duo kasus ini. Ha. Baa? Culik kok dek urang. Au! Apo salah awak tu? Siapo? NJ. Ame Selfie. Woo! Ah, kau ni lah tabuak-buak lah dek mulik. Salah. Eh, gorden ka mano? Gorden? Yo, meja. Meja. Makanan. Makanan. Ka mano? Kalau gorden tadi den suruah si MJ ko apo si? Manyusah. Ha. Itu den ospek tu. Hello, anak rajin. Abang, kau ni baingat juo kalimat bulantung tu. Jadi, kan, dek rumah. Eh. Mudah bergaul, mudah bergaul. Amai. Eh, dicuci kalau nanti muko tu nah. Aduh. Aduh. Ah, meja di bawah sini, aduh, nan apo tadi? Makanan di bawah meh. Lai bamakan. Lai bamakan. Ya. Tu? Disuruah simpan, eh. Simpan ajo. Ya. Makan lah. Wow! Oke, next. Ai, baik, baik. Itu kan Leo. Itu ni. Tinggal siko. Kalau lai rajin, lai. Betul. Lai nomor aja nanti nang iko. Hah? Eh, MG. Kan lai tahu apak panyakik apo, kan? Lai. Apo gaya? Ulang liak. Dek turi. Sabar, yo. Biasa. Ya lah. Abang, pangkon ni kan kopleng, ang. Oh, biasa lah. Ayuk-ayuknyo tadi. Duduak lah elok, bangku ni kan borak kamu. Ah, tolok, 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 tolok. Sudah minum pil tupei. Ikuik, ikuik. Ka mano? Lolok. Eh, dia tinggal. Hmm? Suruh lagi lolok. Ambil lolok, lolok. Lolok, lolok biasa. Lolok, lolok, ai, Din. Pegak-pegaknyo beli apo? Lolok. Makasih ya, Mai. Sama-sama. Tamakin apo amak situ? Kenal lah. Lolok lah, Din. Hah? Lolok lai. Apo? Lolok. Lolok. Heeh. Lagi langsung lolok je. Ih, iya. Ondeh, lupo kecek Pak Dusun pagi tadi yo. Singkat kan. Andeh, duo lalu lo. Isi lah. Ikut isi deh. Ondeh. Ondeh. Hei. Oi. Ah. Waang yang patang tadi pagi kan? Iya. Yang baduo tu kan? Eh. Yang gadang tu pangkalangan ya? Iya. Bos ah. Iya. Makin ni den bingung lah. Bingung apo? Dari rumah Pak Dusun. Pak Dusun mano? Dari rumah Pak Dusun. Tadi pagi disuruah malapor. Eh, Pak Dusun yang muda. Ah, iyo. Itu lah. Bisa kan? Em, iya, iya. Iya. Mas. Bisa naik kan? Eh, tunggu dulu. Engkol, engkol. Engkol? Sip. Baun dah aku. Minangkabau maimbau pulang, tanah rantau manahan hati. Eh, iyo lo, mak siko. Homestay mah, basih. Ha, ompuak leh. Mantap siko. Oh iyo, yang ndak manginap di siko, di homestay Ainil. Homestay Ainil. Ah, ini mantap siko, ado AC, silakan lah untuk menghubunginya di dekat SMP 3 Talawi Hilir. Ah, jan lupo nginap di Homestay Ainil, dekat SMP 3 Talawi. Deh, rumah lamo sudah. Tadi lo ka dikarajo dek tukang ni. Pitih abih. Pitih masuak lah ado. Ayo lo amak di homestay ko, di siko lu. Ko mah, Pak, rumah inap Pak Dusun. Homestay. Tu bara ka dimintak dek kini? 50. 50 sahari tu. Bara? 50. Dakek. Jadi ibo sudah. Ibo? Ibo. Rancak piti batanak. Iyo. Makasih. Makasih, tos lu. Corona, corona. Makasih. Deh, yo mantap homestay ini ko yo. Jugo. Di acak ko siko tangga pado rumah tuo tu kan. Ado urang ka yo. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Ado Pak Dusun? Ado Pak Dusun? Oke. Permisi, Pak. Permisi, Pak. Ado apo, Bu? Di lua ado tamu yang mancari Apak. Oh, ado tamu yo. Suruah tunggu anda yo. Apak siap-siap dulu. Siapo, Bang, eh? Pucuak cinta rasaki pun tibo, nampak. Tibo rasaki, Pak, malam tu. Apo kaba? Pak Dusun. Oh, ko nan pagi tadi, oh, social distancing. Oke. Ako nan pagi tadi, yo? Ayo, awak lolok di tapi jalan ni. Ayo, apak jogging, yo? Ah, sadang elok. Ko Dusun. Buliah masuak? Oke. Eh, bukan lompat. Siko, siko aja situ. Ko Dusun, manginap, lompat manginap siko di homestay, eh. Oke. Rumah Dusun lah, Dusun tuo masuak lah, lompat. Awak duduak lah. Siko, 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 siko. Ah, tasorah. Ah. Ah, jadi apo kaba? Siapo namo? MJ. Oh, MJ. Monas Jackson. Woo! Awak kok mambujang gitu? Oh, ini. Apak ko pandai malawak yo? Oke. Ini mantap, mantap. Ah, iko cak apak patang kan? Ah, apo tu? Awak dari takalok patang kan, kurang fresh lah gitu kan. Jadi kecek apak patang, tingga tampek mamak Uwo. Ah, oh, awak Uwo ini situ. Ayo. Ah, jadi kecek Pak Dusun masuruah malapor malam ko. Ah, tu takana dek awak kan. KTP nah. Ah, iyo. Eh, bawa KTP. Iyo. Ini ado warga baru tu, badaftar, eh. KTP awak tapi USA. Oh, USA. Iyo. Lai tahu USA? Ah, dah, wah, dah tahu nah, USA tu USA tu urang. Eh, indak, eh. USA, ko Pak Dusun ko payah, Pak. Ah. U, unggan. Unggan. Ya. S, super. Ah, itulah, eh. A, atak. Eh, lah KTP, lah KTP. Eh, KTP. Ah, dakek lah, sikit, Pak Dusun, dak? Jauh-jauh sangat. KTP awak yo agak lamo sikit, ah. Foto yo agak bujang sikit. Oh, MJ, eh? Iyo. Nemos Jackson. Ah, iyo. Oh, iko. Iko foto waktu apo? Waktu bujang ko? Ah, iyo. Malu, Pak. Nah, iyo. Akhirnyo sadang naiak-naiak ko, Ah, iyo. Yang sabananyo gitu kan, awak dekos tampek gua. Nah, jadi ado job. Nah, kebetulan ado preman patang ko. Alah dipalak lo ambo dek kan. Ah, kan dipalak. Ah, iyo, disuruah tampek gua tu. Alah, kiro bahayo preman situ. Jadi itu. Ah, tu. Kini kan KTP lah tibo. Ah, tu dusun catat kini pulang. Nah, jadi syarat lah tibo dek Pak Dusun. Pak Dusun. Eh, salah, eh. Muncuang kan dalam Pak Dusun. Warga baru. Nemos Jackson. Nemos Jackson. Kalau USA dak ado Pak Dusun tu. Ini dek preman banyak siko. Ayo. Kalau lah mandaftar ka dusun, aman. Iyo. Ambo dari patang lah malapor dek kan. Dari palak 100 ribu deh, jalan-jalan. Kalau lah mandaftar, aman di warga dusun. Hei. Tapi iyo ado saketek kan itu. Oh. Iko untuk operasional lo. Ah, iyo. Ko beko daftar di siko kan, dusun siko catat ajo. Ah, bitu lo dek Pak Dusun, yo. Malapor ka dusun ka desa. Ah, jadi. Beko tibo lo ka kartu kependudukan. Ah, jadi. Tu Honda dusun baminyak pulo. Ah. Bisa. Untuk Pak Dusun apo indak, yo? Ah, ko lah siap ko. Yo. Katonyo, nan saketek tadi tu, yo, asal lah siko enek. Oh, bitu lo, yo. Yo, dah. Ayo, Bapak, amplop sajo, anu, anu, kan? Eh, jadi sesuatu. Siko. Eh, jadi. Nah, tu. Ah, tanya dulu. Eh, kalua lo. Ah, tu yo, dak apo-apo tu, ah. Kalau lah tasolek siko, aman. Oke. Suam preman tu, dusun. Ah, kini mudah-mudahan, sajak malapor ka dusun ko, aman di preman. Ah, jadi sip. Habis tu yo dusun yo kololok deh, ah. Ah, jadi. Kalau tagaduah lo Pak Dusun kan? Iyo. Eh, mantap homestay siko Pak Dusun. Iyo, itulah. Dari luar aja mantap nih kursi-kursi. Dingin. Eh, pakai AC dalam Pak Dusun tu. Wih, ini mandingin. Lihat apa dingin Pak Dusun? Eh, tenang dulu. Wah, Pak Dusun lah, tenang biasa, rokok dingin, eh. Aduh, yo mewah mana Pak Dusun iko yo. Jadi itulah, Pak Dusun. HP-nya duo. Yo kayo warna Pak Dusun, Pak. Ah, yo operasional tadi tu kan. Yo, rumah sudah mabuek lo kan. Nah, jadi itu tu poso nginap di ko lu. Di Oh, gitu. Homestay. Ah, sadang elok lo homestay ado lo di ko, di Tolawi ko. Ah, di dakek SMP 3. Iyo. Ah, so, kok ado sanak-sanak ni. Suruh siko. Iyo. Kok ado sanak di USA, apa? USA. USA. Ah, tu, USA. Oh, berarti ko homestay Ainil, ya? Ah, homestay Ainil. Ah, so hubungi siko nyo. Iyo. Di lampu ni mantap tu, nak. Ande. Ah, ini lah malam, ah. Iyo, iyo, iyo. Kok dusun tu istirahat. Asik. Oh, perasaan masuk. Ayo. Ko malah daftar ka apo lu? Desa tu ka KTP ciek, kependudukan. Ah, jadi. Ah, nah. Awak ado basuruah malapor tadi kan? Ah, iyo. Ah, dek setia. Ya, aman, dusun. Ah, iyo, iyo, iyo. Tu dek awak yo lah dari pagi tadi lah sanjo lah tibo sampai Pak Dusun manjagoan kan. Eh, lah panek bana badan. Iyo, iyo, iyo. Tu awak butuh istirahat dulu kan. Eh, tu waktu dusun tu apo? Program. Ah, iyo, iyo, iyo. Kegiatan wajib urang kini-kini, kan? Alah, dak piti operasional tadi dalam Pak Dusun ko. Pendek keren yo Pak Dusun ko yo. Iyo. Kok boreng nanya asin yo. Pak Dusun ko pandai dak? Ah, sok. Dusun. Yo, sip. Tu baa Pak Dusun? Apo tu? Kalau lo Pak Dusun lah. Ah, itu dek kalau lo deh. Iyo. Dek lah malam, eh, jan dak lo pakai lah. Itu lah aman lah. Iyo. Berarti kalau ado masalah, lapor ka Pak Dusun. Ah, lapor ka Pak Dusun. Oke, thank you Pak Dusun. Ah, selamat malam. Pak Dusun apo lai? Ayo, lo, tolong lo distancing. Ayo. Oke. Eh, social distancing. Ah, social distancing. Ah, iyo, iyo. Nah, Pak Dusun, lolok lai. Ah, KTP Pak Dusun tahan atau ka bagian kawal ko? Ah, bisuak ambo kecek. Ah, jadi mantap Pak Dusun. Tapi yo salam dah. Salam. Eh, corona kan? Eh, corona. Dia yo ampun. Ah, resiko nah. Eh, ado TV Pak Dusun. Di sini luar lah, kok mesti. Kok nang ketek di lo, yang goda di belakang. Ah, bisuak kalau lah lancar jo, kok siko suak. Aman tu. Mantap ya. Ini Pak Dusun kalau lo. Ayo, sip. Ya. Lah, Pak Dusun. Kok kantit mas yang kau ngomongin ayo. Kalau lama-lama mana? Iya. Kalau lama ngadu masyarakat itu ya. Iya. Kini awak keluar tu Pak Dusun dulu. Ya, itu Nemos Jackson yang keluar. Eh, salah bagoyang Pak Dusun. Oh, itu pulo, eh. Ayolah.